Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Study tour kazat bus Bishnupur li accident shokda mi 8 thihaira, 11 sāzāhaira. Manipur li 5G network soft launch sāhaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Inguiru L Shimray ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Study tour kazatli bus accident shokda Yairipokwi katamnao shini chishutme akhada thisanghaira. Imphal East Yairipok Top Chingthawui Thangbalnu Higher Secondary School wui katamnaobing chishutme ngarāzanglaga annual study tour wui vang Leimatak shong vāura da bus khani eina zatkasāna. Kalasha chi Bishnupur District wui Old Cachar Road Gaganli kashokna. Mawon sākahai chishat chi shanao sirna, chili chishutme akha zanga. Bus khani chi akhana mayarnao katamnao eina mayarnao staff, akhalina shanao katamnao eina shanao staff da ngateida zatkasāna. Raj Medicity wui eina samkaphang pao athishurda, kalasha chili sākazā magada tharuk arishang chili khuivā haowa, chiwui ngachaili principal zangda phangā critical sālāk eina ICU li ngahāda lei. 14na RIMS arishangli ngahāda lei. Pao athishurda kalasha chi aya ngathor pung 10:30 shikhali kashokna, Leimatak nganai Bishnupur District wui Jochangtek eina Tupul matakli shongfa khaikhui khavai kasāli bus wui steering kashoi eina rākashokna chiya. Bus chi khum phalatda yarui pamkhavai pam chiva saikora shiren pet kahaina. Kalashat kashok gari MN01 2112 chili katamnao 48li teaching eina non-teaching staff ngasoda tongzat kasāna. Report athishurda apam chili katamnao phangā ngalāngda thihaowa, kathumna Bishnupur District Hospital li vāthisanga. Ramnaobing kala kanung kanvā sākasābingna vāngachon ngaroka, kala ambulance chikona vāphung kakhuili zanga. Sāzā kahai kaikha Bishnupur District Hospital lila ngahāda lei. Kalashat pam chili ramnaobingna vākhangachon vākhayang video la ngayaoda lei. Katamnao kaikhana bus lungli shiren shanda yaruina sakchangda khuishok khavai kasā, la kaikhana manglā mazangla kathingun shongfali khalei theikhuida angaret chi kakhanang hāngkhavai maleimana, kaikhana zaorimaoda chapkhangachatla theikhuiya. Chief Minister N Biren Singh, Health Minister Sapam Ranjan, kala government officials akhokabing, MLAs, eina ministers bingna Raj Medicity eina RIMS li ngahāda khaleibingli vāngahānkhui haira. Chief Minister N Biren Singh na kalashat chiwui ningai khamā kala kakhanang phongshokda mawon sākahaibing shili ex gratia lupā lakh 5 kala sakda sāzā kahaibingli lupā lakh 4 mira, teomeikha sākazābingli lupā thing 50 mira da hānghaira. Athum saikorawui khangahā medical expense la sorkarna phungmira jihaira. Yairipokwui Thambalnu Higher Secondary School study tour kalashat shokkahai thili aya Education Directorate na school excursion khamkhavai chizumi haira. Education Director na chishat khamili kahāng, state wui worshimbingna school excursion zingkum 10, January tarik 10 eina tangda mazat ngarok khavai hānga. Si kachāng sāhaoda ngathor atam leichui khalei hina kalashat shokkhangasak leihaira da kalashat mashok khavai pheikar kakhui sāda school excursion ngasam sālu da Education Directorate wui eina office memorandum shoka. Manipur li Chief Minister N Biren Singh na aya 5G network launch sāmihaira. 5G soft launch kasā angarān angayei chi Chief Minister Secretariat Cabinet Hall li khuikāda service provider bingna state wui achikun achikai saikorali network vāpaimi khavai CM na kasatsanga. Chief Minister na Prime Minister wui 5G network ningrin maram pheichitheida network mathāmei ngasakda health, transport, logistics, agriculture, disaster management hikathāli khangachei khuirā khavai kasāna da hānga. India li 5G network khare sāda achahon 15 October kachāng haophok kahaina. State wui reikasang hakkasang angarān angayeilila telecom infrastructure hi mathālāk eina singki kachina, kala 5G network shichinda smart factory semkā, automation eina artificial intelligence technology la singkhui khavai sāda lei jiya. 5G khuikharā hina ichamchamabingwui mirinli khangachei khuirāmira, kala Manipurwui kharing kharak khangkāmira, employment opportunities eina ngasoda revenue lila ngachonra da CM na hāngsanga. Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar na kahāng thākha, rākharā kachāng tharukwui alungli state wui apam, mi panda khalei khuwung saikorali teomeikapta 4G connection vāshungsir haora. Assam and North East Bharti Airtel wui CEO Rajnish Verma na kahāng, North East li 5G services khuirākhami hi Airtel hina kharena. Additional Chief Secretaries MH Khan, B Vaiphei, Vumlunmang Volnam, government officials eina Bharti Airtel wui minganinbingla kazip chili vāzanga. Ukhrul District li khare sāda aya Karate Do pre-trial sparring training rungmihaira. Karate Do pre-trial chi Ukhrul Town Hall li rungmida angarān angayei chiwui vang Ukhrul District Olympic Association wui President la Ukhrul MLA Ram Muivah na sponsor sāmiya da hānga. Trial chili zangda kakhui tharan tournament rākatātāli thaklāk eina vāzangkhavai khangarān kasāna da hānga. Karate Do wui vang Ukhrulliva apam kachā maleima, kala Town Hall wui floor chi chikhai la ngasāhao, la chili stapler bin kathā tākatungwui vang naoshinaoli sāzada ashee kashokla leikapa da concerned minister eina kathānabingna ngachonmikhavai Shimnganing Marza na kapo sāda kahāng. Aja sparring, pre-trial sparring hi sāda khaleipana kathāda khiwuivang eina sākhala jiakha ithum kharinpana thaklāk eina Tangkhulnao hilila state level, national level, kala international level thaklāk eina khuivāshapkhavai ithumna sakchangda hi singkakāna. Ukhrul District Olympic Association wui General Secretary Rungshim Kharei nala hithāda hānga. I, on behalf of the Ukhrul District Olympic Association, would like to appreciate Ukhrul District Karate Do Association for hosting a tournament for the upcoming athletes. It's a high time for the Ukhrul District to train up young athletes who are keen in various sports discipline. And this is one of the sports discipline who is actively organizing tournaments as well as practicing on daily basis. So we would like to thank the Ukhrul District Karate Do Association for taking such initiative, and we look forward for more cooperation from them. Thank you so much. ICAR South wui azingli Assam Rifles Shangshak Battalion na makhokmida Shangshakwui katamnaobing National Integration Tour zatdalei. Athumna aya Agra la yaovā la weapon and equipment display la vāyangkakhui samphanghaira. National Integration Tour chi katamnaobing china ngalei hiwui khamataiya institutions eina apambing theikhuiranu da Shangshak Battalion na makhok khami kasāna, kala chikathā angarān angayei sākhami eina Assam Rifles eina local mibing mashit mano khamei khuirākhavai kasāna. Tour chili Shangshak pamwui worshim shiniwui katamnaobing zanga, shanao 16, mayarnao 11 da katamnao 27 ojābingli ngasoda zatda khaleina. Tour chi Shangshakwui eina achahon tarik 13 thang haophokta athumna New Delhi, Agra, Dehradun vākuikhuilaga ajawui tarik 30 thang Shangshak hanungki kachina. Katamnaobing chi ringphālāk eina zatdaleiya chiya. Tangkhul Catholic Priest 27li achahon thang ordain sāmihaira. Ordain kasā angarān angayei chi Sacred Heart Higher Secondary School Hungpungli khuikāya. Ordain samkaphanga Catholic Priest chi SJ Father Mark Ungchang hoda ana Hungpungwui priest kaphanga ngasāya. Ordain kasā otsin angarān angayei chili Imphal Archbishop Most Reverend Dominic Lumon DD na Chief Celebrant sāda vāzang, ali ngasoda Kohima Region Jesuits wui Regional Superior Reverend Father Melville Pereira SJ, kala priest 52nala vāngaruma. Yarui mi 800,000na Reverend Mark Ungchangli priest ordain sākhami chi yangkhuiya. Kazip chili SJ Father Mark Ungchangli felicitate sākhami angarān angayeila khuikāya. Kazip chili Nagaland kala Arunachal Pradesh wui eina khavung well wishers bingna laa eina dance la sāchitheiya. Khangashik mathāmei khavaiwui ningrin leida aya Ukhrul District Basketball Association eina 35 Assam Rifles na basketball match ngareohaira. 35 Assam Rifles Commandant Colonel Manoj Shinde na thānda Ukhrul District Basketball Association li friendly basketball match ngareowa. Match chi Sacred Heart Higher Secondary School Hungpungli khuikāya. Ngareong ngahān eina cordial relationship semkhavai ningrin eina friendly match chi khuikakāna da Ukhrul District Basketball Association wui Information and Publicity Secretary DS Elvis na hānga. North East li khare sāda Assam li rail coach factory shokhavai ngarānda lei. Assam li rail coach factory semkhavai Assam Ministry of Railways li North East Frontier Railway na proposal misanghaira chiya. Rail coach factory chi Bodoland Territorial Council Assam li semmilu da poda lei. Pao chi Union Minister of Railways Ashwini Vaishnaw na Lok Sabha li hāngsanga. Chi semakha North East India wui khare ngasāra, kala factory china employment apongla khuirāmira chiya. Aruirui Railways wui operational rail coach factories kathum leida lei. Chi akhana Tamil Nadu Chennai li integral coach factory, rail coach factory akhana Kapurthala Punjab li kala Raebareli Uttar Pradesh li modern coach factory da kathum mang leida lei. 2023 IBA Women's World Boxing Championships New Delhi li rungmikhavai langchin kasā tarik shokhaira. Okathuiwui boxing ngahān chi zingkum mayo March tarik 15 thang haophoklaga 31 eina tangda sāvāra. IBA Women's World Boxing Championships chi India li rungmiki kachi hina kakathuma ngasākida India na ngarān ngayei sakchang phokhaira. Championship chi 12 shi rungra kahaili Indian shanaona medals 39 samphang kahaina, chili gold 10 zanga. Ngahān chi 2018 lila New Delhi li rungda ngalei 62 wui eina boxers 277 kazang theikhuiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.